Auscultación pulmonar. Esta técnica exploratoria es muy importante para evaluar el flujo de aire por el árbol traqueobronquial. Ayuda a evaluar el estado de los pulmones y el espacio pleural. La auscultación consiste en escuchar los ruidos generados por la respiración, así como los ruidos adventicios. Una vez colocado el estetoscopio de manera correcta y comprobado su funcionalidad, procederemos a la exploración de los campos pulmonares. Como primer punto se encuentra la zona superior izquierda, señalada con el número 1. Después deslizamos el estetoscopio hacia la zona superior derecha, con el número 2. Posteriormente la zona intermedia izquierda, con el número 3. Seguidamente de la zona intermedia derecha, con el número 4. La zona inferior izquierda, con el número 5. La zona inferior derecha, con el número 6. La axila izquierda, con el número 7. Y la axila derecha, con el número 8. En estos puntos ya antes mencionados, vamos a estar valorando la frecuencia, la intensidad de la respiración. No debemos olvidar que antes de realizar el procedimiento de auscultación pulmonar, debemos presentarnos uno mismo con el paciente, así como comprobar la identidad de este mismo. Se debe efectuar la higiene de las manos y se siguen los procedimientos adecuados para el control de la infección. Antes de realizar el procedimiento se debe proporcionar intimidad al paciente. Debemos valorar la profundidad, el ritmo y el carácter de las respiraciones, esto mediante la auscultación. Se debe documentar la frecuencia, la profundidad, el ritmo y el carácter de las respiraciones del paciente que hemos valorado. Se le brinda cuidados al material equipo utilizado, se le brinda confort al paciente y se le explica lo que hemos hallado en la valoración.